ka jeno mo mamedi ke bua le ntate e mong le mong ka ro Afrika Borwa. Ntate ke bua le wena ntate yana le nako ya lelapa la hae. Ntate yana le nako ya moratuwa wa hae. Ntate yana le nako ya hae e jwalo ka ntate. Wa tswa ha o le monna go tlhoke hore nako nngwe o ko be le nako ya hao, o be le nako ya hore o ko itshebe, o ko itekule, o ko ipatle, o ko ipatlisise. Ye ntate wa ka re ko bolelle modimo o file nako. Hona le ntho e kgolo ya modimo o file yona, o file nako. La o ka hloka mosebetsi, la o ka hloka mosebetsi mpa modimo o file nako. O file nako ya hore wena ka wena o ko iketele, o ko nahane, o ko shebe dintho ka ihloleleng. Ha o tsebo ntate ya motle jwang. Nna ha ke re o ntate o motle, o motle, o motle. Nahana fela ha ntate ana le siyo lefatshe mona, lefatshe ne tla ba ntho e jwang. Nahana fela ha ntate ana le siyo lefatshe le ne le tla ba jwang. A ko kwale mahlo. Hey ntate we, modimo wa o bona, o a o tseba ebile o motle. Ebile o motle ntate wa ka. A ko bone bona fela le mono mo le nteng hona hara eng kapa eng o leng ka ro yona. Modimo wa o rata o motle, o motle ka tsela e makatsang, o bopile ka tsela e special e wileng ya hae. O motle ntate wa ka. Modimo o file nako, a ko be le nako ya ha. O be le nako ha ona le lelapa, o be le nako ya lelapa la ha. O be le nako ya mosadi ena e modimo o kadimileng yena, hobane tsatsi le leng o tla monka. Mme le wena tsatsi le leng o tla onka, o tla tsamaya. A ko re mme wa tamele o sengona a ka o sebele. O kilo utlwa motho a o sebela ka tsebeng hore na mofuthu ono ke mofuthu o jwang. A o sebele a re ho wena ke a o rata papa. A o sebele a tshojalo fela a re ke a o rata papa, ke a o rata ntate. A ko mo atametse a re fela ho wena ke a o rata. Ke na le nako ya hao moratuwa, le wena o be le nako ya ka. Nako fela, nako. A o sebele, o ska dumela bua le hole le wena. A o tshwara o atametse pouna matsena di thetsetsebe ya hao. A re ke a o rata. A ba re fela tsebe o tla utlwa mofuthu ona hore o motho wa bohlokwa. A ko re o sengona ka rona ne o lena a o tshware ka letsoho. Mme wa ka di ka ntho tsane tsao di tshasa matsong tse etsang gore matso a be bonolo. A ko di tshase ho sengona e re ha o qeta o di tshasa o ya ho yana molekane na modimo o adimileng yena, hobane tsatsi le leng o tla monka. Ha o fihla o mo tshware letsohong mona, o mo tshware letsohong mona. Ebe ka o a motshasa, ebe ka wa motshasa ha o qetile o mo tlolle hanyane menwaneng mona. Mere ko kope, e re ko kope ha o mo tlolla menwaneng mona wa tswa gore o mo tlolle ka o tlolla lesia, o mo tlolle ka o tlolla lesia. O tlo bone ha monna bososela, o tlo bona ha monna bososela ha ntso mo tlolla jwalo ntate. Hela ntate wa ka a tametsa hloho hlakoreng la hae, a khutla bue mantswe hape a re ke a o rata, ke na le nako ya hao, ke na le nako ya hao, ke a o rata. A tshojalo fela o tlo utlwe wena motho e motle hore na bophelo ngwaneso.
o morati ya nthatang ka jeno ke na le pina ntate wa ka pina tsena tseo ke di bapalang ka jeno ke di bapalla wena ntate ke di bapalla wena Gauta ya lefatshe ke di bapalla wena Taimane ya lefatshe ke di bapalla wena Platinum ya lefatshe ke di bapalla wena ntate motho wa bohlokwa hampe hara tsohle tse buehang ha o jwalo o bopilwe ka setshwantsho sa modimo teng ka hare ho wena modimo wa phela ka hare ho wena o utlwile mantswe wa reng a o rata a ko utlwaetsang moyeng wa hao mme ke a leboha ntate wa ka ile wa isa letsoho ho yena yaba o bapalla menwaneng ya hao hobane o motle ha tshwara matsoano a hao ke matsoho a reng ntate ke a tseba o tla re sebeletsa le bana ba ka ke a tseba re la o le thata o tla leka jwalo ka monna o tla leka o monna o tswalletse ona mathatana ebile o tswalletse o hlola ona mathatana o tswalletse o feta ka hara mathatana o tswalletse o shebana le mathatana sheba mathata mahlong ngwaneso o tshe ditsietsi o monna ere ke be le ntate hape hobane ke itse wena modimo o file nako ere ke tshele nakong ke tabeng e nngwe hape empa pele ke re wena Joyce Mashaba dumela hle le wena Nanki ke na le wena ka jeno haleluya le wena Linda ke na le wena letsatsing lena le wena Fixo wa Motshweneng ke na le wena ngwana Amadia a kontumelle hanyane fela ke ye mabenkeleng yabo ha ke khutla mabenkeleng re tse o kena hape ditabeng tse di ho ntate wa ka o motho wa bohlokwa modimo o file nako aba o fa le nako ya hore o kgone le o fereha ke a morata modimo man ke a morata modimo a entseng hore motho a o le ntate aba o fe le nako ya hore o kgone o fereha monate wa o fereha motho motle monate wa o ipuella monate wa o fereha monate wa o ipuella o salwane ntate wa ka motho o monka jwalo ka di stepe o monka o tsamaya le yena o kilo a bona ha se o hlile leeto lena le o batlang ho le tsamaya la bophelo leeto la lerato ha se o fereha o tsamaya le yena o bona le wena hore jwale motho wa ka ke tsamaya le yena au monate wa teng ntate wa ka modimo o file le mahlo a ho sheba motho ka nako eo ho fihlang ho rata gore ka nako eo motho ena a o bontshang hore o a o rata modimo o file le mahlo a matle jwalo o kgona ho mmona motho ha o rata man ba tswa o kgona ho mmona hore jwale gore o kila bona ntho ere ka nako eno nako eo ntate wa ka bona ntho e modimo a o fileng yona fela bona ke ntho e kgolo wa kaka wena o inka hanyane ntho ena ya o fereya ke seo modimo a se fileng motho wa ntate go tseba o fereya o ferehele ka Sesotho gore o tlo o bua Sesotho ngwanaka ha o kgona o fereha ka puo e nngwe itseng ka puo tse ding tse ho teng ho ntse o lokile empa ha ile re puo eno o kgona o etsa hore e thopotele ilo kena pilong e kena maikutlong ha e tloa maikutlong ilo kena methapong le methatswaneng ya lerato
he ngwaneso he la ntate wa na o kile wa tsamana ko nngwe tseleng o kopane le bomme bana ba khannang dikoloi o fumane mongwe le mme a ba palang tseleng a stoutu fumane le mme a stoutu a ipapallang tseleng mona hantsa a driver ha o sheba ka bana ba o timela le hlwa qetile ja koloi ya hae hey wo khore utlwa hlo ya o ire zava utlwa hlo ena itsikile bo re bana ha ti bana le nna ke a ratwa ya ntate wa ratwa wa ratwa ha ba pala jwalo wa feta ka koloi jwa a o ba pala fela wa feta hore a ko tsuwe ntate papi papama popoloza wena na kongwe fela e ra o feta toropong man o feta hara batho ntate wa ka e monga ba o thesela hanyane fela o tlo fela hore ha feta o tlo ka hona le choku e ileng ya tsamaya go wena mona ya re o tlo mmelona ha o lla jwalo ka katse ha bo kila utlwa katse ha o bapala o bapadisa katse be o motho a ratang dikatse ha o itshwara mmeleng mona o ntse o itshwara mmeleng mona o tshwara boya bona bana o tla utlwa ire o kile wa utlwa ntwe bona ntate ntate wa ka ntshwe hape o modimo o fileng yona ya bohlokwa bophelong bona ba hao modimo o file o tseba o tshwarela ntate we wa tswa modimo o file o tseba o tshwarela nahana Jesu hana le sefapano hana ruba tshwarele ntate hobana ba tsebe seo ba se etsa Yesu monna modi hana chodwalo sefapanong Jesu a roba tshwarele o ba modimo jwalo ka ntate o file go tshwarela a ntate wa ka nahana fela sheba sefapanong utlwe moramotho ya ileng a swa Golgotha hane a re ho wena hane a bua mantswe a re o ba tshwarele ntate wa tsore modimo o file tshwarelo e kakang ha o khone o tshwarela sebedisa tshwarelo ya hao o tla bona o tlo phela ha monate jwang sebedisa tshwarelo yeno le ha mme kapa ngwana wa ka o etsa jwang sebedisa tshwarelo yeno a ko sebedisa o tlo bona hore na o tlo phela monate jwang butle ko bapalle pineng hobane modimo o file tshwarelo o tlo pine ko fa yona especially ntate wa ka a ko imamele bonkosi ngiyavu mina ngithi mona ko fa Kanana wa Hanyathi a ko mo mamele hle modimo o file tshwarelo ntate maina tsa senyana ko ngwana mme ke kopa o tswele pele mama le godimo mona hona le moya ngwanetso jwale ke sentse ke kopa mofukeng ngwana chief re akakate dumela mofukeng wa ka e motle ntate Motau ha maine ai maine maine ha o lwanela ntate Motau tumelle ke nyolowa ha nyolowa papa mme jalo ka ha o bua hore kgokahano e batla e ba le tshitiseho ka jeno empa re dumetse modimo bakeng lena mo re buang le ntate le monna ha o tsebo hlaela ha monnate jwang ke a le bua mofukeng hore modimo tlo re etsetsa ka mogau ka jeno ntate Motau re tshwere ntate ka jeno hallelujah le tshwere design ya mohlolo au suga mona re tshwere pattern e ileng ya dulelwa fatshe hallelujah re tshwere bohlale ba modimo ntate Motau morero o motle wa modimo ke lakatsa ntate mong le e mong wa leng hona teng a tsebe hore o kgethehile
ke morero wa modimo go na le mohla modimo a kileng a dula fatshe ya re ha dutse fatshe a nagana re e be ke eng tsenka ka etsang e kgethehileng. Amen. Ntate Motaung ya ba modimo sa bua mantswe ana gore a re etse motho ka setshwantsho sa rona le ka o tshwana ga rona. Yes. Ba dutse fatshe Ntate Motaung a nagana pele jale re nke ke thusenta ke hona jwale hore batho ba nagana eng wena tseba hore mohopolo wa modimo. Yes. Hore ba qetile eng tseba wena taba ya hao e qetuwe ke modimo. Hore na ba rera eng ka bophelo ba hao wena o ile wa rerwa ke modimo. Amen. Le mohla modimo a neng a o rera ba ne ba le siyo. Le modimo a ke a kopa tshwarelo lebakeng la o bopa monna lebakeng la o bopa ntate hobane o bopile monna ka tsela e kgethehileng. Ntate Motaung ho na le dintho tse ngata tseo di buileng sengona. Mofokeng wa ha o bua le monna le ntate. Hallelujah. Mme pele ke ya ho sona Ntate Motaung e re ke re kale ho re tsebe ho ya qetello Genesis buka ke ya pele kapa Genesis khaola ke ya pele temana ke mashome a mabedi a nang le metso e tsheletseng verse 26. Verse 26 ba se bua mantswe yana moruti wa ka Genesis chapter 1 verse 26. Momamedi ya ko ishebe fela Ntate Maine o hlakile ka jeno o hlakile hantle haholo. Genesis 1 verse 26 are modimo wa ntore a re etse motho ka setshwantsho sa rona le ka o tshwana ha rona. Ntate Motaung a etse jwang motho me ha re tloha ya ba ore me a buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo le makgomo le lefatshe lohle le dihahabi tsohle tse hahabang lefatsheng. o bua nnete monna eno ke morena. Oh yeah. Monna eno o fuwe puso hobane Bibele re a tla buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo hore na monna eno ka jeno o polokwa jwang monna eno ke morena. Yes. Hore na monna eno o ile a fosa dipogotolo ka monna eno ke morena. Hallelujah. Hore na ditaba di a ka tsa sebetsana hantle maoba le maobe empa o bua nnete monna eno ke morena. Hallelujah. Ntate Motaung re bua le ntate re bua le monna ka jeno lena o morena. Hore na maemo a wa ditjhelete a jwang o morena. Hore na ditaba ha di a dula jwang o bua nnete wena o morena o tshwanetse o tshware ka tsela ya borena. Yes. O tshwanetse mme lapeng mane ha o etsetsa dijo a tsebe o etsetsa morena. Yes. Ha o tlisetsa dijo a ska di petsenya tafoleng a tswa a tsebe o tlisetsa morena. Amen. Amen. Ntate Motaung a tlise sekotlolwana o hatshele matsoho a tlise ditukunyana e hlwekileng o phumule matsoho a tsebe o morena. A o bele dijo hantle tafoleng ha qetile a o bitsa re ntate dijo tse di lokile. A tsebe o morena. Ntate Motaung ntate eno ha ska tolokwa hampe hle. Ntate eno ha ska bua hampe hle hobane tsa leeto Ntate Motaung tsa bophelo di a kawana empa le Bibele re jwale modimo ha bopa motho a re ke batla a buse. Ntate hohle mo o leng teng bua nnete morena o fuwe matla o busa. Yes. Ako buse e re nke ke bue le bana ba ke ba hlomphe ntatemo. Yes. Ha o ntse le morena hle
ntateno a ska tolokwa ka o phumua mangole ha hae ntse le morena a ska ba tolokwa ka o ha hae maobeng ntse le morena ntateno taunre se re le bukeng ya khenese moruti wa mathela kgaolong ya bobedi temaneng ya bosupa o senga ka jeno re bua le wena ntate re bua le wena monna Jehova modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe mme a budulela dinkong tsa phefumoloho ya o phela mme motho ya eba moya o phelang re ke bua taba ena ha se morena fela empa ona le mpho e bohlokwa ho yena maine ntate motao ona le mpho eo motho le ha ka laka sa eng kapa eng a ke a kgona ho e reka mpho eo yes ke phefumoloho ya ileng a inewa ke modimo ha ha se batho ba tshwanetseng ho etsa wena ke bona ba o hemisang ha o hemiswe ke batho o hemiswa ke modimo how ba ska ba nahana maemo a bona gona tshwanetseng ho fa phefumoloho na le ntho e bohlokwa ho wena e leng phefumoloho ya modimo ntate motao ha o kolote mang kapa mang maine ha o hloke ho itlhalosa mang kapa mang moruti maine ke kopa hore ka jeno lena o mpoleke o tshwara tlhomo bua maine ntate motao ha o kolote mang kapa mang ona motho e tshwanetseng o itoloke ho yena ne o mpho e bohlokwa ho wena e leng phefumoloho ke ka hona ko se batho ba ba tloha ho wena o sala le phefumoloho e le mpho ya modimo pamse matsoro modimo ke a leboha ha ba ka ba nkwene hela ba mpha mokokotlo empa ke setse ka phefumoloho ya hao la ko se ha ba utlwisisi ntate motao batho re ntatema o re na o phela jwang ntabua nnete o na le mpho e bohlokwa ya re le ha dintho di le thata a setse a le mong a tsa maserateng a le mong mpho ena be mo bolela re ho tla loka mpho ena be mo jetse re wena no e pele ha morena fela o na le mpho e bohlokwa ho wena mpho ena ke yona e tsang hore le ha dintho di ba thata yes Dena e o bolelere ho sane ntse re letsatsi ntate motao e re ke re buele ntate nwa ya kileng a jelwa phepa ya kileng ya sanang ke se makoloi ntate nwa le dikgwebo di phutlameng ho ntse le mpho e ntle ka hare ho wena mpho eo modimo o fileng yona e leng bophelo ntate wa busa empa fuele mpho e ntle e le mpho e bitswang bophelo wa phela empa neng batho ba toloka ka dintho tse tshwareha dipstiki ya monna ntate motao nako tse ding re toloka ka dintho tse re nang le tsona empa re tshwanetse re tolokwe ka phefumoloho modimo a re fileng yona ntate wa phela ska ba dumella ho tolokwa ka dintho dife kapa difeng wa phela ntate motao ke ne ke nahanne re nke ke pake koloi ya makgulong mona nke ke tlohelle engine ya teng ntse a idlela moruti wa e re ha engine ya yona e idlela re qadile kgaolong ya pele ra ya kgaolong ya bobedi re ya kgaolong ya boraro le monna ena halleluja yona ya senga tsewa le ke metswalle ya hae e re ke re ya kgaolong ya boraro re ya ho yona moruti wa ka ntate motao ona le ntatemo ona le monna e mong eo re bua le yena ka sheno lena leo re kgutlisang tshepo ho yena gona maemo a jang ho phela o na le mpho e bohlokwa ho wena ska ba dumela mathata o amohe yona ska ba dumela dikhapadi o amohe yona ska ba dumela motho a o amohe mpho ena e bohlokwa boloke kgaolo ke ya boraro re temaneng ya borobedi e re he momamedi re ye temaneng ya borobedi kwano re shebe temanena jwale ba utlwa lentswe la Jehova
modimo ha tsamaya tshimong ka mantsiboya ha ho phodile. Ntate Motaung emisa hona moo. Monna enwa a utlwa lentswe la Jehova Modimo. A mo utlwa bua mantsiboya ha ho phodile a le tshimong. Kana tena hono so hona le diflopo tse etsahetseng. Modimo a re ke hana ho tela. Ke hana ho tela. O ka mpa wa telwa ke ditšhomi tsa hao. Empa nna nkeke ka o tela. O ka mpa wa telwa ke batho ba o nahanang hore ke bona ba ne ba tshwanetse ba o thuse. Empa nna nkeke ka o tela, nkeke ka o seba. Maine. Nkeke ka o bua hampe batho ba. Modimo a hana ho tela monna. Hallelujah. Tate Motaung sa monna sa ipatile ba no fela le molekane wa hae. Re ke ntate Motaung re ema ho monna jale ke tla ema ho monna fela. Ema ho monna. Modimo re a ko tele le ha o le fela. O sena tjhelete a ko tele ha o le fela. Ya sena letho a ko tele le ha o le fela. Tate Motaung ene Modimo ha tele monna eno. Ya ka morao. Moneno ipatile nka bata. Ke kopa go tšhelete moneno. Moneno o fela mo a leng teng. O fela mo a leng teng. Sa ila lama diplane tsa nka mahlaku a rokempa moneno go bua nnete o fela. Ha, Maine. Moneno o fela Modimo o hana o motena ke ma monne re buang le ena. Modimo a keke a o tela. Ha, Maine. Mosadi eno a ka nna o tela wa tsamaya nka bana Modimo ra keke a o tela. Ha, Maine. Ditšhomi tsa hao di ka bua ka wena dipoto moneno Modimo ra keke a o tela. Ay. A sa sena letho a tsamaya ka maoto. Dikoloi di jowa Ntate Motaung Modimo ra ko keke. Ha ya ho yena Modimo moneno a se rebela dikoto po Modimo a ya ho yena. Modimo a utlwile lentswe la Modimo. Ntate Motaung ho na le dintho tseo ke kopang ke ditoloke mona. Bua moruti wa. Gore Modimo hana mo tela. Empa Modimo hana mo tela. Jwale motho enwa monna enwa sebe wa hae le mamela. Ya hle. Monna wa mamela. Monna wa mamela. Monna Ntate Motaung sebe wa hae le twetwe. O ya mamela. Wa mamela. Oh yes. A mamela lentswe la Modimo. Oh yes. Monna wa mamela. Ntate Motaung ke tseba ka jele ke bua le monna ganneng nthoro wa mamela. Ya Go na le monna ya kgwebong ya di-taxi go na le ntate ya Ntate Motaung le operator o a mamela. Re ntse ke bue le ntate ena ya tshwereng trofeo a ntseng o a mamela. Amen. Ntate Motaung o na le ntate ya sebetsang ka mapolanka e mongwe wa tjheselletsa o a mamela. Amen. A ke ta mamela monna ena Ntate Motaung o qala ho buisana le Modimo. O na le mantswe a mang a o buileng ha o tloha lenaneong lena ke bone official page ya rona bamamedi ha ba kena. O bua mantswe a kgethehileng haholo. Ya moruti wa ka. Empa re ke bue le monna ena mo re qadileng Tendriso wa busa. O na le mpho e bohlokwa ho wena. Jwale re Modimo a keke a o tela. Ntate Motaung a ko e temaneng ya borobong. Re ke temaneng ya borobong he momamedi hona mona ho Genese ke a itsela ya ba Jehova Modimo o bitsa Adama a re ho yena o ho kaina. Bona Modimo sa ntsana hana o motela. Ha motele ntate. Ntate Motaung a sa ipatile monna ko shaba. A tsotse a le sheleng.
modimo a go hokae a re o ho kae le ha o tsotse o ho kae la o sena seaparo o ho kae la o sena sa nketlana thekeng o ho kae modimo o na le position e kwa batleng o le bana yes o a busa le ha o sena letho ai man monna o kae ke batla ho apesa ai maine monna o kae ke batla ho bea leveleng ya hao aya monna o kae ke batla ho busetsa mo ko hlomenteng amen monna re nke ko restore seng amen ntate Motaung modimo hona o tela monna ai ha motele ai hona motela hona sa khubutsi hona dintho di sa sebetse hantle hona motela ha re ko bolelle ntate Motaung re phela tshingente yes mo le banna ba bang ba ba buang hampe ya aujo ha empa da jeno lena ntumelle re bue le banna ka ofela re mo bolella wa busa ona le mpho bohlokwa modimo hana o teng amen data maine re ke mabenkeleng hanyane fela mo mamedi a ko ntumelle ai data maine jwalo wa tsama ai jwale re fumana bebele ha e bua ditaba ka motho wa ntate modimo hana a sa le fela tso jwalo moruti maine ke tloa mabenkeleng a se a le fela a sa para amoheletsa verse 9 ya ba Jehova o bitsa Adama re ho yena o ho kaina a hana o motela suga ye motho wa ntate o motho wa bohlokwa modimo a ke a o tela never metswalle ya ka o tela ya seba ka wena ya nwa dikofi ka wena ya nwa ditie ka wena ha tsheua ka wena empa modimo yena ke ka o tela se nna ke buka ya dibuka o sa hlalositse moruti re ke mabenkeleng ha ntate maine hle o so le teng hape khotso ntate Motaung ha hanse ke le khefusong ke mametse pinaina mofuke ntate Motaung ke hlehile poka o bona hore na ne o lena le fihlelletse karolo e ka ka honna ka mona ntate Motaung ho kwahetse fela di WhatsApp le di SMS amen le khahlelo e fapaneng ya batho ke ipusa hore na e ntho e tsahalang nang le ngatile amen modimo hana o tela ntate a ke a o tela so sena le ntate Motaung tlhobone modimo o hana o tela monna ena hana o tela ntate na mathela bukeng ya Ezekiel ntate wa ka modimo ke a o tela ha ko senyetsana ko ntate maine o inke bukena ya Ezekiel chapter 16 o sonsele ho yona ke a utlwa ka moya ntate Motaung lwana le yona buka ya Ezekiel ha ke o fihla ho yona ka potlako hle wena moruti wa ka mo mamedi aske a lwana le nna ntate thuso o etsa jwale potlaka re rutle ntate maine ha o ntso ya ho yona Ezekiel 16 ha re ho potsenta ke na monneno hore o fuwe borena sanetse a buse jalo ka morena e se moganya pete re tla bua ka tsona tsa tseleng hape monneno o fuwe mpho bohlokwa ile tulo ho ga modimo ke modimo sa re nke ka o tela nkeke olahla Ezekiel khaolo ke 16 ndate moruti o itse ke o Ezekiel mang chapter 16 mo mamedi a re potlake le wena ha pele lenaneo le fela re ho Ezekiel chapter 6 ke bitsa jolo hem me re a verse efeng mo fokeng ndate Motaung re misa temaneng remise temana efe
emisa temaneng ya 6 re qala temaneng ya 6 ba tshwara yona fela e re kema ka re ke feta ka wena ka o bona o sudubane mading a hao ka re ho wena phela wena o le mading a hao ka pheta ka re ho wena phela wena o le mading a hao ke verse 6 ya teng e ke 6 a teng re ha feta ka tsela hey ha bona mo ne sudubane mading a hao mona sudubane a pitika ka o madi a hao ha maine Modimo a re wena phela Skaba bo futsana ba o potapotileng phela Skaba sheba dimpho tse o kopanang le tsona phela phela ntse le tshejalo le re ka re ho wena phela ke nnete dintlhwane ya o sebeletsa hantle empa phela ha ko hane ho swahle phela hona ho inehela phela ke motang ha ke tsebe ke ntate senye re bua le yena ke monna o senye re bua le yena ba ko phele ka jeno hle ha phela ntate motang ha bana ba sifire ka re ke feta ka o bona o sudubane hey ba tseba o sudubana ke ho ka tsela ya motho a sa kgone ho tolota o sudubana eya gore ntate motang ha wa ka mangole wa sudubana le ka project ya Modimo wa sheba monna ga phela a re phela ke ha no sudubana shame phela maine yo sona tsuko phela ska dumela o tohopa ka o sudubana ha o phela ntate ka le disela morena Jesu re ya le bua ka lenaneo la makgulong o beile monna hantle o beile ntate hantle amen qetelle wa re qetella Modimo re kopa ntate mo le mong ya leng ka tlasa Modimo wa lentswe la rona yes re a o ka phela phelela bana ba hao phelela molekane wa hao phelela Modimo phelela tjhaba sa heno ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Ntate Maine ntate Motau ha ke tsebe rena o entseng bophelong ba ka jeno le bophelong ba momamedi le bophelong ba hao le bophelong ba monna e mong le mong le bophelong ba mme le bana kaofela ha ke tsebe ntate wa ka ha ke kgone ho hlalosa tshwara se Modimo sebaka se mosebetsing ntate Motau ha ntate Moruti Maine hona le ntwe ntate Moruti Maine a na leng yona e Modimo a mo fileng yona e special ha utlwa temana yena momamedi monna sa sudubane ke qala ho ibala sudubane ka re ke feta ka o bona o sudubane mading a hao ka re ho wena phela ka re phela ka pheta ka re ho wena phela wena o le mading a hao phela monna ba ba ka bua dipuo dife ba o seba ba o bua jwang ba nwa dikofi ba nwa ditee ka wena ba o rohaka ba etsa jwang ha hona taba phela Modimo wa ke a o tela ke le bohle momamedi ke fella mona ka nna la makgulong a matala o ka nna iphumanela lona khotso